Channel YouTube Kurnia Diesel Magelang menyapa ya. Baik sahabat, pada posisi siang ini saya berada di Desa Trunan, yaitu lagi servis diesel RD85DI1S, di mana ini mempunyai kasus silinder head pecah ya, silinder head pecah. Nah, yang menjadi pertanyaan mengapa bisa pecah. Nah, itu yang perlu kita perhatikan. Baik, dieselnya ada di hadapan saya sahabat. Jadi ini sudah saya servis, silinder ini pecah ya, pecah di bagian klep. Nah, ini ada klep in ya, ini pecah karena disebabkan ada baut yang masuk ke dalam klep ke sana ya. Nah, pecah di bagian sini. Itu karena disebabkan baut yang berada di sini. Nah, ini biasanya ada baut di sini itu masuk ke dalam. Nah, itu mungkin dulu tidak diambil sehingga lama-lama bisa menyebabkan silinder head tersebut pecah. Ya, makanya sahabat semua hati-hati kalau punya diesel Kubota, bila baut yang di sini ini sering jatuh ke sana, jangan dianggap sepele karena itu bisa menyebabkan fatal.
gitu ya sahabat, mungkin di sesi kali ini tentang baut yang masuk ke silinder head. Nah, ini mudah-mudahan bisa menjadi perhatian ya. Baik, gitu ya sahabat Kurnia Diesel. Mungkin pertemuan kali ini saya cukupkan sekian dulu, dan ikuti terus perjalanan saya selanjutnya, servis-servis selanjutnya di tempat yang berbeda, harapannya pengalaman yang berbeda pula. Baik, saya akhiri, akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemoga awet lancar ya Mas ya. Kemoga awet lancar. Tinggal wis tinggal ora apa-apa Mas, ora masalah. Wis aman insyaallah. Dadi wingi mergore baut kae wis suwe le ucul nang kono kae karo Pak sapa? Baut nang kono ana baut apa biasane? Baute nyemplung rono. Mone ku ora sanggo bar apa-apa. Rasa dibauti. Kasus iku. Mlebu rono terus ku ingenan iku ne. Ning wis suwe. Wis suwe. Oke. Nggih. Tapi nang jero iki kondisine kok wis kok ndi. Nggih. Nek sing nibake juragane sapa? Pak Jutarde. Ngerti-ngerti pun suwe ne. Pun suwe ya. Baut nggih. Kodale kritik kuwi. Kritik-kritik kena, Pak. Nggih pun ngaten nggih, Pak. Mugi-mugi awet lancar nggih. Nggih, amin. Bareng nggih, Mas nggih.